me decepcionas! Prometías mucho, Jason. Realmente prometías, joder. Atrapado en la caja de la vida como una puta. ¡Está en llamas! Y el caso es que yo no te he traído aquí. Has venido aquí por tu puta voluntad. ¡Pagaré! ¡10 de los grandes! Al primero que me traiga las pelotas de Jason Brody. ¡Es Jason! ¡Tienes de tocarme los huevos a mi propia casa! ¡Por una porra! ¡Qué puto vecino! ¡Vete a la mierda! ¡Sorpresa, gilipollas! Es una balanza. Yo soy el punto de equilibrio. Ahí, arriba del todo en el puto cielo, pensabas que tenías el dedo en el gatillo. Pero hermano, Tú eres fuerte. Eres poderoso. ¿Disfrutas de la compañía de mi hermana? ¿Eh? Te va a convertir en todo un guerrero. Estás muy jodido, Jason. Venga, dispárame. Venga, hijo puta. ¡Aprieta el gatillo! Tú eres yo. Y yo soy tú. Eres yo. Y yo soy tú.
Jason. Has luchado bien, guerrero. Levántate. Disfruta de tu victoria. Te convertirá en un guerrero. Estamos jodidos, Jason. Vas a muerto. Nos abandonó. A mí, a la tribu, su legado. Hoyt Volker le atrapó con su dinero y sus drogas. Se convirtió en un monstruo, pero era mi hermano. Hoyt pagará por lo que ha hecho. Contra ti y contra mis hermanos. Yo te traeré su cabeza. ¿Qué hay de tus amigos? Se marchan en barco. Yo me quedo aquí contigo. Me alegra oírte decir eso. ¿Cómo matarás a Hoyt? Conozco a un espía llamado Willis, que me llevará a la isla de Hoyt. Astuto. Los Rakyat echarán de menos tu compañía. ¿Tú crees? Vuelve conmigo. Y con mi gente. Pronto. Jason, ¿se vas tan pronto? Dennis, yo... ¿Estás ocupado con Citra? ¿Mm? No somos tan distintos. Tú y yo. Una vez fui inmigrante en los Estados Unidos. Ajá. Trabajé de mecánico en un garaje. Todos se reían de mi color. Y el dueño pretendía pagarme menos que a los demás mecánicos, que no eran tan hábiles. A mí que crecí entre los generales de Liberia. Intentaron que me sintiera inferior. Pero yo sé quién soy. Mírame ahora. Citra me ha liberado. Y me acompaña. Buena suerte con tu fortuna. Digo, con tu misión. Sí. Esta botella está vacía.
¡Necesito otra, por favor! ¡Rápido! ¿Estás bien? Estoy bien. Bien, porque está casi arreglado. Nos vamos a casa. No me iré. ¿Qué? ¿Qué quieres decir? He encontrado mi sitio. Aquí, en la isla. Jason, ¿hablas en serio? Lisa. Estoy tratando de entender esto. Es la primera vez que sé exactamente lo que quiero y no voy a dejar que se me escape. Has madurado mucho. Llevaba mucho esperando que al fin lo hicieras. Y ahora vas a dejarme. Adiós, Lisa. No me dejes. Deja que se vaya. Oli. ¡Ey! Escucha, no te agobies ahora, solo porque Oli va a quedarse con el doctor. Tienes que regresar. ¿Por qué? Ya lo sabes, para contárselo a mi madre. Mierda. Vale, vale. Lo haré. Cuídate, ¿vale? Tú también. Buena suerte en Wall Street. Para ganar hay que sudar. Sed fuertes. Sí.